and put her interest above all else. So mek Gɔd ɛp wi. Wi gɛt on di layn frɔm Slafa, di midia man. I go introdyus insɛf. Udat wi gɛt on di layn, sa? Wi gɛt Ibrahim Kamara, fondly called IBK, the head of media and marketing, Sierra Leone Football Association, SLFA. Welcome to Sierra Network Radio, sir. Thank you, thank you, thank you very much for having me. It's a pleasure. Oke. A wan mek wi stat frɔm Liberia bikɔs rayt naw wi de gɛt disturbing news, bɔt wi go kam to da pat de. Bɔt di tim go Liberia, di tim bin ple, una bin lɔs 3-1, ɛn afta da patikyula gem de, wetin una bin ebul fɔ rialayz se na bin di prɔblɛm? Wɛl, I mean, first of all, mek a clearly establish se this is football. Sometimes when you play football, wi gɛt tri rizɔlt dɛn, yu no, we kin bi a possible result in every match. Yu kin lɔs, yu kin drɔ, ɔ yu bit. Ɛn in di mach na Liberia, wi bin apin fɔ lɔs, basically. And, you know, it was a tough match, lɛ a bi honest, bikɔs di tim we wi go mit ɔp, dɛnsɛf nɔto bi an easy side at all. And we know how much dɛnsɛf equally love football. And obviously, di prɛsidɛnt na Liberia, we na President George Weah, na not only a former football player, bɔt na di only African player to have won the World Best Award. It basically tells you how much serious, obviously, wi dɔn tek da mach de. Bɔt a jɔs tink se a lot of things actually militate against wi. Yu no, wan na di fact that we went into that match, we rili wi bin de gɛt a few constraints from the side of the Football Association. I mean, in other words, back home, I mean, the disagreements in terms of the running of the game na di kɔntri, I mean, the political aspect of the federation. That's what I'm trying to talk about. Tide dɛn se dɛn sɛt dis asayд, tumara dɛn se dis, nɛks tumara dɛn se dis. You understand? So we just try to be able to put our house in order and go to Liberia and try fɔ si aw bɛst wi go ebul fɔ mek du wit wetin wi gɛt. You know, but, you know, in a whole, it's not like Liberia outplayed Sierra Leone. I jɔs kam apin se they were lucky that dɛn bin gɛt tu penalties. Yu ɔndastand? We wi rili nɔ bin convinced se those, you know, penalties were actually clear penalties. But any kind way, it is football, and the referees, you know, na dɛn discretion dɛn de yuz. Yu ɔndastand? Bikɔs na dɛn chaj di responsibility fɔ interpret the laws of soccer, and their decisions, you know, gɛt fɔ bi respected. So we respect their decisions as much as that is the case. A tink se those are all issues we bin actually militate against wi tim. You know, so in terms of really wetin go rɔng, a tink se na di penalties dɛn we dɛn bin ebul fɔ gi against wi, we wi tink se those were really cheap. They were not really enough tackles or what have you fɔ lɛ dɛn award penalties. You know, when yu gɛt da kayn situation, dan i de kil the spirits of the players. Yu ɔndastand? I de kil dɛn morally. You know what I mean? I ridyus pan dɛn morale. Dɛn de fil intimidated by the referee decision and stuff like that. Yu si di fɔs gol kam against wi, we were able to equalize 1-1. You understand? It tells you wisɛf nɔto bi an easy side at all. Bɔt a tink se that's just football, and sometimes it comes out that way, like I say earlier on. Yɛs, that's football. Sometimes i kam di we we i kɔmɔt. Bɔt wit wɛn yu de tɔk, yu tɔk bɔt aw di prɛsidɛnt of Liberia, wi no wetin wi de go fes. Were we prepared? Yes, yes, we were. We were, because we knew that even before we traveled to Liberia. Ɛn a want fɔ tɛl yu se, yes, we've been prepared. We did what we could before going to Liberia. But in terms of the referee decisions, I mean, wi nɔ bin de in control of that. We've been prepared. We train, especially the home-based boys. We train them, you know, very well. That is even why, if you look at the home-based boys dɛn we stat da mach, they performed really well. Lɛk Bedo Bundu, we dɛn kin kɔl Azonto. He's probably the youngest player na da pitch de. He played incredibly well. Dat na in fɔs mach dan de for the national senior team. He played very well, you understand? So in terms of preparing the boys technically, we were very much prepared. Wetin mek a aks da kwɛstyɔn de? Na bikɔs a lot of pipul de frown at se di tim bin fulɔp wit diaspora players dɛm. We 16, a tink, na in bin kɔmɔt na di diaspora, dɛn di rɛst. Nɔ, a min 14. Oke, 14 frɔm di diaspora. 14. Yɛs, dɛn di rɛst na di home base dɛm. So sɔm pipul de se if di home base dɛm ebul fɔ de na di grɔn we bifo tɛm, praktis ɛn bil a gud tim, if wi nɔ ebul fɔ yuz home base dɛm, than always relying on pipul dɛm we de kɔmɔt frɔm di diaspora. We have to rely on players we de ple professional football in the diaspora. We have to rely on them because they've got the maturity, the experience, the exposure, and all of that. What you get when you use purely home-based players, yu de gɛt a lot of problems, to be honest, because, yes, they are good players, they are trying, they've got the zest, the passion, and everything to play the game. But also you have to be sure that you bring in players we dɔn gɛt that kind of exposure, that kind of experience and stuff like that. Dan de very, very much important. So when you do that, you match them up with the home-based players, you know, it always gives you a very good outcome. That is even why you found out that even the Liberian team, they did the same. They had, you know, a few foreign-based players. Wi actually na 13 wi bin gɛt, bikɔs wi actually invite a total of 14 foreign-based players, but one of them couldn't make it to Liberia because na Indonesia i de kɔmɔt, which is quite a long distance, basically. Is it Mark Fish? Dat na Mark Fish, exactly. Okay. Yes, Ibrahim Conteh, Mark Fish. He's in town now. In fact, he trained with the team today ahead of the match tomorrow. You know, so there's no way you can say you use exclusively home-based players. It's difficult, basically, bikɔs ɛni kayn we, dɛn wan we dɔn go na di diaspora, by far dɛn gɛt a lot more knowledge in terms of playing the game pas di wan we de home-based. I mean, they've gone through professional, I mean, more professional coaches. No disrespect to wi home-based coaches dɛm though, but they've gone through more professional coaches. They've played along with more professional players or, you know, better exposed players and all of that. You know, so you cannot rely 100% on di players dɛm we wi gɛt back home. Yu obviously go gɛt a few de we yu go ebul fɔ bring ɔp ɛn match them up with the foreign-based players. You know, that is how it is done all over the world. You know, as a matter of fact. In fact, yu ivin gɛt sɔm kɔntri we de du 100%, de yuz 100% foreign-based players. You have these countries, you know. So yes, okay. We try to keep the balance, really. We yu bin de tɔk jɔs naw, yu se mebi na di pɔlitiks ɛn ɔl di fracas insay di FA ɛn di spɔts ministri we de go ɔn, mebi na in afɛkt. We una kam bak, wi si se stil dis sem fɛt kɔntinyu, bikɔs wi si usay prɛs rilis kɔmɔt we chuz frɔm di spɔts ministri, we chuz ɔmɔs fɔ pe fɔ go insay. Dɛn wi si SLAFA kam egen ɛn se nɔ, nɔto dɛn yon rayt fɔ chuz ɔmɔs fɔ go insay. So how prepared are you guys for tomorrow match, we ivin afta da gem de, wi stil si misɔndastandin de kam insay? Wɛl, yu no, wetin rili apin recently bitwin wi ɛn di sports ministry, I mean, I wouldn't want to describe it as a misunderstanding or some kind of a fracas. And when I mention the political aspect or the political unrest inside Salone football, I actually meant, you know, sɔntɛm we Madam Asher Johansson de in chaj ɛn sɔntin kam ɔp ɛn dɛn FIFA suspension ɔ dɛn set aside Madam Asher Johansson, it takes over 9 to 10 months, you know, and stuff like that. You know, and with regards wi ɛn di ministry, especially to these press releases, the most recent press releases, it was basically about the ministry. I think they kind of having some struggles in trying to understand really wetin na the roles and responsibilities when it comes to, you know, the position as a Ministry of Sports, you know, we rili chaj wit di responsibility fɔ oversee generally all the sporting disciplines in the country, and not really to take charge in terms of the running of the game or running the activities of the Sierra Leone Football Association. You know, so that was why we've been trying really to get them to understand that when it comes to futbɔl na di kɔntri, exclusively di rayt fɔ rɔn dɛn aktiviti dɛn de, i fɔl on the Sierra Leone Football Association and not the Ministry of Sports. You know, imagine when you have a football federation running the game in the country, and then you have the Ministry of Sports trying to take charge or trying to usurp our powers and stuff like that. When we tried communicating to them, getting them to understand, if they refuse, and that was why we put out that press release. But, you know, almost immediately after we put out that press release, they understood, they realized what they did was wrong. They, in turn, put out another press release. So when they realized wetin dɛn du rɔng, dɛn put out another press release fɔ kam ɛn se, okay, they are sorry, and then they ask the general public for... Hello, are you there? Yɛs, wi de gɛt yu live and direct. Yɛs, a de gɛt yu naw. So we dɛn rializ se wetin dɛn du i rɔng, dɛn put out another press release fɔ se yɛs, dɛn agri, ɛn dɛn aks di general public fɔ kindly disregard di press release we dɛn dɔn put out earlier on, and therefore it's our responsibility, and they're going to leave us to handle it. So, I mean, a tink se da issue de dɔn sɔlv. We're very much together now, and we're very much prepared for the match tomorrow. Everything is fine. The only thing we gɛt in our mind right now is basically how to approach the match tomorrow, and I think that has been clearly figured out. Yeah. We di tim bin go Liberia, wi si usay una tren, bikɔs a tink a lisin to da vidio de we yu tɔk se according to FIFA rules, we di tim go na di kɔntri, dɛn sɔpoz fɔ yuz da patikyula stadium we dɛn fɔ ple, we dɛn fɔ tren de before the match. You guys were hosted there ɛn una ple. Tide, wi si se Liberia se dɛn go na di stadium ɛn sɔntin apin. Ɛksplen to wi exactly wetin apin. Okay, actually, when we were in Liberia, to be honest, wi tim bin ebul fɔ tren peacefully, even though, yɛs, dɛn nɔ bin ebul fɔ provide fɔ wi security, and we complain about that. Dɛnsɛf, you know, later on, dɛn bin tray fɔ fiks dat. You know, wi bin ɛnd ɔp fɔ gɛt security now and all of that. But at first, from the hotel, we drove for like 30 minutes from the hotel to the stadium usay wi de go tren, with no security at all. You know, bɔt wi go tren ɛn wi lɛf di training field. Wi go bak to wi hotel. We had no problems. We complained about not having security. The LFA intervened. Dɛn mek shɔ se dɛn provide with security and all that. Yes, but then, during the match, wi yon fan dɛn bin... But then, hello, yu de de? Yes, we are here. Wi de lisin to yu. Okay. Yes. So on the match day now, wi fan dɛn we go fɔ go sɔpɔt bin gɛt sɔm confrontation wit di fan dɛn yanda and that kind of a clash. Yu ɔndastand? If a tɛl yu se dɛn du wi pleya dɛn ɛnitin, you know, a dɔn lay. You know, dɛn nɔ du natin agens wi yon pleya dɛn. Bɔt di fan dɛn we go fɔ go sɔpɔt wi, you know, dɛn bin gɛt siriɔs prɔblɛm wit di fan dɛn yanda. You know, sɔm pipul dɛn bin, you know, bit dɛn. I mean, the Liberians bin bit sɔm ɔf wi yon fan dɛn na ya, yu ɔndastand, ɛn atak sɔm dɛn physically. Mi personally bin gɛt fɔ intervene usay dɛn bin de bit di team manager in pikin. Dɛn na di sojaman dɛnsɛf, dɛn se i tray fɔ confront dɛn bak also, so they were trying to put him under control. But you know how di sojaman dɛn de put sɔmbɔdi ɔnda kɔntrol naw. Yu ɔndastand? Dɛn de du am physically, you know. So I had to intervene. Even at some point, wan ɔf di sojaman dɛn also misunderstand wetin a bin de tray fɔ du. Dɛn fil se sɔntin na bot a bin de tray fɔ bot, which I will never do. I tɔn arawnd and then i pɔnch mi na di chɛst, but I didn't reply. I just stood there and I was saying, "I'm just trying to calm things down. I'm just trying to let you understand that what you're doing is not professional. Let him go, let him go." You understand? And stuff like that. Bɔt wi ebul fɔ handle da situation de at the end of the day, and then we didn't make any news out of it. You understand? We let it go. Bɔt dɛn we dɛn kam naw tide, we dɛn kam naw na Salone, we dɛn bin de tren tide, a tink di wan dɛn, wi fan dɛn. Bifo wi kam to da trenin, lɛ wi stat, bikɔs there is a video we dɛn de tɔk se frɔm di iapɔt. So a wan mek yu tek wisɛf frɔm di iapɔt aw to dɛn lɔjin, dɛn to dis trenin, bikɔs insay di vidio, wan ɔf dɛn de tɔk se ivin na frɔm di iapɔt, dɛn kip dɛn de 4 hours and stuff like that. So how was the reception na di iapɔt? Well, I cannot give an account of the airport bikɔs yu no se di iapɔt gɛt dɛn yon management, ɛn dɛn gɛt dɛn yon procedures. Bikɔs ivin in Liberia, we wisɛf sɛf bin de de, we were trying to, bikɔs wan ɔf di pleyas dɛn ivin bin gɛt fɔ lɛf insay Liberia, pas we yuz rod, bikɔs spes nɔ de na di airplane. Na wi fɔs kam, wi gɛt ɔl di tikɛt dɛn, yu no, confirmed tickets. Wi tray fɔ kam fɔ check in. Ɛn dɛn dɛn tɛl wi se, no, we cannot be allowed to enter because check-in time nɔ stat yet. Wi tray fɔ se we don't have any problem coming to sit here and wait for the flight. Dɛn se, no, we have to go back and wait. So pas wi luk fɔ wan nearby hotel, wi go rilaks de. Bɔt dɛn we dɛn yon pleyas dɛn kam, dɛn alaw dɛn, dɛn go insay ɛn du check-in, dɛn ɔl go sidɔm comfortably. So we wi kam naw, di flights bin dɔn flop. Na wi bin kam bi affected. Yu ɔndastand? So which means they did that deliberately just so that dɛn go mek shɔ se dɛn pleyas dɛn ɔl gɛt sitting accommodation ɔ dɛn gɛt spes na di flight, ɛn wi yon dɛn bin gɛt fɔ sɔfa fɔ lack of space na di flight. Yu no, ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. Bɔt wi kin ɔndastand. We wi kam, fɔ wi naw, ya, it's pas we yu de tɔk am so sɛf, bifo i kam to mi knowledge so. So we didn't know about that. Maybe dɛn bin gɛt fɔ du a few things na di airport we dɛn nɔ bin du. Yu ɔndastand? Maybe na in mek dɛn bin kip dɛn de. Yu no, but coming to the incident na field, basically today on the training, yes, a few fans bin de de we bin de tray fɔ express anger with regards to the treatment we dɛn bin fes insay Liberia. Yes, it happened, and I was there personally, so we were trying to calm things down. What happened? What happened? Wetin na di tin we apin? That's what I'm trying to say. Dɛn bin tray fɔ express anger, yu no, dɛn bin tray fɔ se, no, dɛn nɔ go tren ya, dɛn did trit wi bad na Liberia and stuff. You know, human beings, especially we dɛn bin dɔn gɛt treated insay Liberia. I'm not trying to justify this. We can, first of all, yeah, wi jɔs wan no wetin apin, dɛn wi no naw how it was handled. So wi jɔs wan no exactly wetin apin. Na in a de tray fɔ ɛksplen to yu so. Dɛn bin de tray fɔ ɛksprɛs anga, de shawt at dɛn, de tɛl dɛn se dɛn nɔ de tren de. Yu ɔndastand? Bikɔs ɔf wetin dɛn bin du dɛn na Liberia. Dɛn klem se dɛn ston dɛn. No, actually, mi nɔ si ɛni stoning. I arrived there late, and I'm not denying, it's possible that it happened. You understand? But all I can say is that there was this expression of anger from the part of a few of the fans dɛn we bin de arawnd fɔ wach di trenin. But that was just a handful. But you know, the good thing is we were able to intervene as an FA. Di prɛsidɛnt ɔlso bin go rayt insay di fil fɔ tray fɔ tɔk to di Liberians dɛn, fɔ gɛt dɛn fɔ ɔndastand se di sityueshɔn de ɔnda kɔntrol. Ɛn sikyɔriti dɛn ɔlso bin kam arawnd ɛn wi bin ebul fɔ put di sityueshɔn ɔnda kɔntrol. Wi alaw dɛn naw, wi gayd dɛn te dɛn lod insay dɛn bɔs, ɛn dɛn dɛn drɔv ɔf. Ɛn dɛn wi tɔk to wi pipul dɛn, gɛt dɛn fɔ ɔndastand. So dɛn nɔ bin tren? Yu ɔndastand? Dɛn nɔ tren di tren we dɛn bin go fɔ go? Nɔ, dɛn tren. Dɛn tren, dɛn tren, dɛn tren. Oke. It was after the training now, yu no, dɛn lod insay di bɔs ɛn dɛn, bikɔs di rul se na 1 awa fɔ gi dɛn fɔ spɛn on the pitch, because it's their right to be provided with access to the pitch usay di mach gɛt fɔ ple. Yu no, di de bifo di mach, gɛt fɔ provayd dɛn access to the pitch at the exact time we di mach gɛt fɔ ple de. And they had that access, you know, but, you know, after the training now, that was when they had this a little bit of drama and, you know, some issues. Bɔt dat dɔn bin put ɔnda kɔntrol. As we speak, we're going to put out a statement condemning that as a federation. We are going to disassociate ourselves from it. As much as wi nɔ want fɔ dinay wi pipul dɛn, bɔt dan de we dɛn du so, it's totally wrong. It's against the game. We are not in support of it in any shape or form. Yu ɔndastand? Wetin a bin wan aks, we dis tin ya bin apin, yu se sikyɔriti dɛn bin kam ɛn kɔnten di sityueshɔn. Ɛni arɛst bin mek? No, no, no arrest nɔ bin made at all, because these were fans we bin de ɔp di stands fɔ wach di trenin. Yu ɔndastand? Oke. So there wasn't any, yes, there wasn't any need for arrest at all. Bikɔs fɔ arɛst bak, yu nɔ go jɔs grab so nɔmɔ go arɛst. Yu fɔ tray fɔ kam di sityueshɔn dɔŋ fɔs. Yu ɔndastand? Ɛn we yu nɔ ebul fɔ du dat naw, dɛn yu go se yu go ebul tɔk bɔt arɛst, and there was no damage, there was no nothing. Dɛn bin jɔs tray fɔ bring kam sɔntin lɛk dat, ɛn dɛn Promptly, I mean, we were able to intervene and it was put under control. Yu ɔndastand? Nɔto se as sɔntin stat so naw yu go institute an arrest o. You know that? I mean, yu fɔ first of all tray fɔ put di situation under control first, especially when it is football. You understand? It is sport. And you know how passionate some people can be when it comes to dɛn tin dɛn de. You know, the fact remains that we as an FA plus the security we bin present de were able to successfully put the situation under control, ensure that the players dɛn, the Liberian players dɛn lod insay dɛn bɔs and they drove back safely to their hotel. So wetin na di spirit of di Liberian players dɛn? Bikɔs wi de yɛri rumour se dɛn se dɛn nɔ de ple tumara. Wetin na di spirit we dɛn de on naw? Well, I cannot tell you about the spirit we dɛn gɛt rayt naw because I've not been to their hotel since they left the field. But what I can tell you for sure is that they said they are going to play, especially if they are provided with enough security. So we've said yes, and it's our responsibility to do so because we are their host. We are going to make sure they are provided with enough security for the match tomorrow. So, enough security fɔ di players dɛn. Naw wi de kam to dɛn aggrieved fans dɛn we go wan go misbehave na di stand. Wetin SLAFA ɛn di security dɛn dɔn put in ples fɔ mek wi nɔ si wetin apin tide apin tumara? Wi dɔn tɔk to dɛn, ɛn wi de gɛt a radio show tonight also. We yu kɔl mi earlier we a tɛl yu se a de on a radio program, right? Yeah. So yes, so wi de du da massive sensitization de fɔ gɛt di fans dɛn fɔ ɔndastand se this is football, and we have to maintain the spirit of sportsmanship. You understand? We are all one and the same people. You understand? Different countries, but the same people, obviously. But look at Liberia over here. You understand? Na just a stone throw. Na wi neighboring country, basically. So if da kayn tin de dɔn apin, we just have to put it behind us and see ourselves as brothers and sisters, or as sister nations, basically. And then we think ahead. We think about the match tomorrow. We play. Whoever wins, wins. You understand? And, you know, the most important thing is that we still have a chance to qualify. It was just 3-1 in Liberia. That was just the first half. Even when I talked to Butler inside Liberia, and then he tell me, I was trying to congratulate him. Dat na di coach for Liberia. I congratulated him. He said, "It's just the first half. We still have the second half to go." That means he mean the second rounds, the second leg, I beg your pardon. So he's basically trying to say that anything can happen because we get the capability for actually score two goals against them and keep them quiet, you know, without replying. So, you know, we really have to calm ourselves down and look at the game as, I mean, football as a unifier. Yɛs, bifo wi lɛf yu fɔ go, bikɔs wi no se yu gɛt ɔda redio sho dɛn fɔ go du. Yeah. Bɔt di redio sho kampen nɔ go bi inɔf fɔ mek pipul dɛn yɛri nɔmɔ, bikɔs dɛn kin se we yu mit ɔp pɔsin we tranga yes, na ɔda tranga yes we fɔ ebul fɔ kɔrɛkt dɛn. Bikɔs di we we wi si tin dɛn apin tide, there are some other videos dɛn usay sɔmbɔdi kam na di pich we de pul trɔsi sɔl. Yɛs, na aggrieved pleya, sɔpɔta dɛn ɛn ɔl dɛn tin dɛn de, bɔt da wan de go sɛn a wrong signal, bikɔs a si wan ɔ tu pipul dɛn na wan ɔda vidio, we a wan biliv se na FIFA TV tim da wan de bin de de, ɛn dɛn de de fɔ pripia, bikɔs na da ɔda say de na FIFA TV crew. Exactly. Na di FIFA TV crew. Na di FIFA TV crew. You're right, my brother. I mean, one of the steps dɛn rili wi gɛt fɔ tek na fɔ mek shɔ se wi intensify the security. First of all, the sensitization is one. Wi de du am massively and thoroughly, through and through. But then wi also de intensify the security around both teams. You understand? And then plus wi go also mek shɔ se wi put out press releases. I am also going to be on Facebook Live tonight, basically fɔ tɔk to fans dɛn, fɔ gɛt dɛn fɔ ɔndastand se dɛn kayn tin dɛn nɔ fayn fɔ wi as a nation. Because if it goes out that way about the country, i nɔ go actually tɛl wɛl, you know, in terms of the image of Sierra Leone. You understand? So a tink se with all of this, you know, di fans dɛn go gɛt fɔ ɔndastand se, after all, all of this, you know, nɔ mek sɛns at ɔl. You know, i nɔ de bɔn gud pikin. Rather, i go kam ɔt fɔ wi mɔ bad nem as a neshɔn. Bifo yu go, IB, a want mek yu tɔk directly to di Liberian fans dɛn. Wi gɛt bɔku we de lisin rayt naw, ɛn dɛn nɔ gladi wit yu, wit ɔl wetin yu dɔn tɔk. A rili want mek yu tɔk to dɛn, mek dɛn ɔndastand ɛgzaktli se na di, bikɔs most ɔf dɛn se nɔto tru yu de tɔk. Most ɔf dɛn, ɔl di Liberians dɛn we de lisin rayt naw, we de wach wi, dɛn se nɔto tru yu de tɔk. A want lɛ yu tɔk to dɛn ɛn assure dɛn se tumara natin nɔ go go rɔng. My man, my man, my man, ɛvritin fayn o. You know, these are our brothers. Ɛn mi want fɔ assure dɛn se tumara, natin, no prɔblɛm nɔ go fɔ de, absolutely. Wi go mek shɔ se wi put ɛvritin in ples, yu ɔndastand, fɔ ensure se dɛn fil so, so secured. Yu no, wi dɔn du ɛvritin. Ivin State House dɔn intervene, intervene in the sense dɛn dɔn kɔl wi directly, yu ɔndastand, fɔ lɛ wi mek shɔ se wi put things in a proper place fɔ avoid future occurrence ɔf dɛn kayn tin de. So a want dɛn fɔ bi rest assured. A want fɔ allay dɛn fears. Mi ɛn di PRO fɔ di LFA jɔs dɔn tɔk dis nɛt on the same things. Yu no, so basically ɔl ɔf dɛn tin dɛn de under control, ɛn a want fɔ assure dɛn se di mach tumara gɛt fɔ bi played peacefully, and whoever wins, wins. All right, thank you very much. Ɛn wetin yu fil se di skɔ go bi tumara? Wɛl, a jɔs tink wi go succeed basically fɔ qualify. Wi nɔ go settle for anything less than a victory over Liberia, and not just a victory, a victory we go si wi tru to the group stage of the qualifier, possibly 2-0. Ɔrayt, ɛn no, na dat de nɔmɔ wi nid fɔ qualify, nɔto so? Wi nid fɔ gɛt dat 2 edge. Yɛs, yɛs, wi gi dɛn 2 noughts. Dat 2 edge. 2 noughts without any reply, we're through. Oke. Yu se dat di tim tren, nɔto so? Bikɔs pipul dɛn de se di tim nɔ tren. No, di tim tren. Di tim tren. Okay, I think there you have it. Yu se di tim tren. Exactly. Yeah. So thank you very much, IB. A biliv se wi go kam wit yu bak nɛks wik afta di gem. Lɛ wi kam tɔk smɔl aw ɛvritin unfold. Thank you very much for your time, sir. All right. Thank you. Thank you. Thank you, and God bless you. All right. Dat na IBK Ibrahim frɔm di Sierra Leone Football Association. Na in na di media man ɛn marketing man fɔ SLAFA. So yu dɔn yɛri ɛvritin we i dɔn se. A no se a lot of pipul nɔ want fɔ gri wit wetin i se, bɔt dis na SLAFA pozishɔn. Dis na SLAFA pozishɔn, ɛn na dan de i dɔn kam tɛl wi. Wi de op se tumara gem, dɛn go ebul fɔ kɔntrol di pipul dɛn. Dɛn go rili ebul fɔ kɔntrol di pipul dɛn, mek wi nɔ gɛt ɛni kayn fracas egen lɛk wetin wi gɛt tide. Wi aks am abawt di pipul dɛn, i se dɛn tren. Ivin do sɔm man de se dɛn nɔ tren, wɛl, i se dɛn tren. So wi jɔs de op se, yu no, Salone, we are better than this. We are better than this. We are really, really better than this. A nɔ no wetin apin, usay dis kayn ɔf attitude kɔmɔt fɔ kam pent wi da kayn we de to wi yon brɔda dɛn, bikɔs nɔt ivin strenja. Liberia dɛn na wi brɔda dɛn, na wi sista dɛn. So a nɔ no wetin kam pan dɛn pipul dɛn de. Bɔt a jɔs op se, jɔs lɛk aw i dɔn se, nɔto fɔ sensitize nɔmɔ se, e, una nɔ go ston, e, una nɔ go du dis, e, una nɔ go du dat. But at least security should be paramount tomorrow. Security fɔ bi paramount. And a lot of people, they say the Liberian team is not gonna play, but hey, they say they're gonna play as long as we provide security for them. And that's what we're hoping for. That's what we're hoping for. And Sierra Network, we condemn the act. We condemn the act totally and entirely. It's wrong. We don't want it. Wi jɔs op se polis fɔ bin dɔn mek arɛst, bikɔs it's lawless. I don't know, bɔt Wi Liberian brɔda dɛn de na ya. So dɛn kin se lɛ wi wash wi dirty linens at home. I rili nɔ pent gud pikchɔ fɔ wi. I rili nɔ pent gud pikchɔ fɔ wi, ɛn nɔto dan de wi want. Mek a kam wit Usman Tolly. Yɛs, Usman Tolly, yu yɛri wetin IBK dɔn se, akɔdin to wetin bin apin na stadium tide. Wetin na yu yon take on dis, sa? Oke, first of all, a jɔs tank IBK, a marketing pɔsin fɔ SLFA. Wi dɔn lisin to in yon say ɔf di stori. Bɔt di most important tin ya, first of all, wi jɔs gɛt fɔ apɔlɔjayz to wi Liberian brɔda dɛn, ɛn lɛ wi assure dɛn se dɛn na wi yon brɔda dɛn, and that these things happen sometimes in football, misunderstanding de apin. Bɔt na wan tin nɔmɔ, a wan lɛ dɛn no se dis nɔto revenge. Yu no, na jɔs a few group of individuals dɛn we dɛn tek di onus on dɛnsɛf fɔ go atak wi brɔda dɛn. Bɔt wi assure dɛn se dis nɔ gɛt fɔ apin tumara, and that the security apparatus de in full force, as una dɔn yɛri to EBK. Bɔt a jɔs wan mek sɔm few comments dɛn on wetin wi brɔda IBK put on the floor. The thing is, i se wi lɔs na Liberia due to some factors dɛn, such as the politics at home, some other issues dɛn we de apin na wi kɔntri. Wɛl, dis na di tin dis we dɛn gɛt fɔ tray fɔ assure wi di Sierra Leoneans dɛn. Wi nɔ go lɛk fɔ si usay dɛn de miks pɔlitiks ɛn ɔda mata dɛn insay wi futbɔl. Dɛn fɔ tray fɔ ensure se dɛn kip pɔlitiks out of Sierra Leone football. Otherwise, if dis kɔntinyu, dis trend, if i kɔntinyu, i go damej Sierra Leone football. Wi no se, I mean, issues dɛn gɛt fɔ arise. Things like some misunderstanding and other issues dɛn. Bɔt di aydia usay, yu no, yu tray fɔ bring wetin de apin na di kɔntri, di political situation na di kɔntri, fɔ tray fɔ bring am insay futbɔl, is very discouraging. Wi nɔ go want dat fɔ lɛ i kɔntinyu fɔ apin. Bikɔs a rimɛmba yu aks am dis kwɛstyɔn. Yu se, frɔm wetin i se, i luk lɛk di political situation na di kɔntri, wetin de apin na di kɔntri, i de afɛkt wi futbɔl, i afɛkt wi performance na Liberia. Ɛn indeed, i strɔgul a little bit fɔ gi wi a positive, fɔ assure wi, fɔ gi wi a better answer to da kwɛstyɔn de. So wi nɔ go lɛk fɔ wetin apin, wetin de apin na wi kɔntri, fɔ lɛ dɛn drag am insay futbɔl. And then the other thing again, I totally agree with you. You know, the thing is fɔ assure wi brɔda Liberians dɛn se tumara gem, it will be peaceful. You know, wi nɔ go experience any situation of shot. A tink se dɛn fɔ dɔn mek at least one or two arrests fɔ ensure, fɔ assure wi brɔda dɛn se wi nɔ de tek ɛnitin we go destroy wi relationship with Liberia, especially in terms of this football we wi dɔn si so. Ɛn a go bi honest with you, Liberians dɛn na wi brɔda dɛn. Ɛn dɛn rili, rili angri bikɔs yu si di kayn ɔf messages dɛn we wi de si na di media we wi de si rayt naw, dɛn nɔ rili hapi wit di situation. Ɛn wi de ɔndastand usay dɛn de kɔmɔt. Bikɔs imajin di gem nɔ ivin ple, yu no, this is just the training, ɛn dɛn dɔn bigin gɛt dɛn kayn atak ya, yu no, dɛn go fil disappointed ɛn dɛn go fil frightening. So wi ɔl ɔndastand usay dɛn de kɔmɔt, bɔt as a se nɔmɔ, wi go assure dɛn se, bikɔs dɛn bin de ɛkspɛkt se this is just the training, so bɛtɛ security dɛn dɔn bin put in place because it's just a training. Dɛn nɔ go ɛkspɛkt se ɔnda dɛn circumstance ya, dɛn go fes ɛni embarrassing attack. So dat mek bɛtɛ security nɔ de, bɛtɛ security de, although di security nɔ bin de enough. But tomorrow, and I'm sure tomorrow, there will be big time security na di field, ɛn dat di brɔda dɛn du in yon sensitization we i tɔk se dɛn kam sensitize the public together with the security situation we dɛn se dɛn go put in place. I'm sure tomorrow game will be peaceful. So a wan assure di brɔda Liberians. So thank you very much for listening, and wi op se tumara wi go gɛt di bɛst rizɔlt. Ɛn di winas dɛn, I mean di winas dɛn go dizav di rizɔlt. Na dat nɔmɔ a gɛt fɔ put. Thank you very much. Bifo yu go, ivin do wi wan win di gem, wit wetin dɔn apin so naw, naw wi gɛt fɔ de coax wi neba dɛn, ivin do wi wan bit dɛn. So i mek di coax naw fɔ, lɛk, aw fɔ rili promot di gem. The feeling is mixed for me. Okay. The feeling is mixed because, at the other hand, dɛn vɛks bikɔs ɔf wetin apin. Ɛn if dɛn nɔ gɛt da gem spirit fɔ go tumara, di slightest tin we go go rɔng, ivin if na faul sɛf, yu go si dɛn se na bikɔs ɔf wetin bin dɔn apin tide, yu go si mebi walk off. Yu ɔndastand wetin a min? So na in mek a de aks am exactly di spirit we di pleyas dɛn de, if lɛk se, oke, dɛn dɔn dust it off ɛn dɛn rɛdi fɔ ple tumara. Bikɔs a tink se wi nid sɔntin lɛk dat. Wɛl, a nɔ fil se dis i go afɛkt dɛn mɔch bikɔs, nɔ fɔgɛt, dɛn wi brɔda ya, dɛn ɔlrɛdi de at an advantage. Dɛn de lid wi by 3 goals to 1, which is a big, big distance. Ɛn a fil se dat de go gi dɛn di kɔrej, i go gi dɛn di kɔnfidɛns, ɛn ivin sɔm ɔf wi Liberian brɔdas dɛn, a bin de wach dɛn kɔmɛnt. Dɛn tɔk se, well, there is no way we dɛn go advays di pleyas dɛn fɔ lɛ dɛn nɔ ple bikɔs ɔlrɛdi dɛn dɔn de lid by advantage. Dɛn gɛt 3 goals to 1, which is a big gap fɔ wi. So a biliv se dɛn de go wit da kɔnfidɛns de, yu no, fɔ go tray, yu no, fɔ lɛ dɛn kɔntinyu da lid de. Bikɔs dɛnsɛf, at the end of the day, dɛn wan kwalifay. So, ɔldo dɛn gɛt da mixed feelings, bɔt dat de go gi dɛn an advantage. Ɛn to wi, wisɛf, as yu se nɔmɔ, wisɛf wan win am. And with the fact that wisɛf wi gɛt da home advantage. So it's like a win-win situation for both countries. Dɛn de lid wi ɔlrɛdi, yu no, kam by 3 goals to 1, ɛn wi gɛt da home advantage. At least di pleyas dɛn go gɛt da motivation de, yu no, go dɔn lan frɔm di mistek dɛn, yu no. So a nɔ fil se ɛnitin de we dɛn go wɔri mɔch abawt. A tink se di most important concern we na di security issue na ya, a fil se di gɔvmɛnt go tek kia ɔf dat, especially naw dis dɔn bigin. Sɔmtɛm, yu si, ɛnitin ya de apin, na a warning. Dis, i dɔn wɔn di gɔvmɛnt se tumara gem, i gɛt tɛnshɔn. So lɛ wi tray fɔ put strɔng security. Yu no, rather than, yu no, if dɛn nɔ bin gɛt a warning, mebi dɛn fɔ bin dɔn neglɛkt di security situation of the country. Bɔt naw dis dɔn sɛn a signal to di gɔvmɛnt se, luk, yu no, dis gem, i gɛt tɛnshɔn. So lɛ wi mek shɔ se wi put inɔf security na di fil fɔ stɔp ɛni violence we i go intend fɔ erupt. A tink se na di we dat de we mi de luk at am. A de luk at am se both sides go bi positive tumara on the home side in terms of home advantage, ɛn dɛnsɛf go wan win am. Ɛn dɛn frɔm wi brɔda dɛn yon say, we na di Liberians dɛn, dɛn go tek am se wi dɔn ɔlrɛdi lid, so wi jɔs nid fɔ push a little bit more fɔ lɛ wi, yu no, ɛni gol frɔm di Liberians, yu no, dat dɔn gi dɛn a big margin bikɔs dat de go gi dɛn outside goal. So na di we dat de we mi de luk at am, Triple A. All right, thank you very much, Usman Tolly. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. You're welcome, yeah. It's all the way from Edmonton, Canada. Wi gɛt wi spɔt ripɔta, Daniel Oldfield. Yɛs, Daniel, yu dɔn yɛri, yu si di vidio, dɛn a dɔn bring di SLAFA midia man kam. Insɛf dɔn kam ɛksplen. Wetin na yu tek, sa? Yu no, Triple A, Yu no di plan we wi bin dɔn gɛt bifo dis, fɔ tide, aw fɔ dissect dis tin, aw di gem apin, bɔt dis tin we dɔn apin tide, couple hours ago, we a si da tin de, we a si dɛn vidio dɛn de, di fɔs tin we a du, a klik am to yu, hoping that wi go gɛt dis program, knowing fully well wi go gɛt dis program tide, ɛn a sɛn am to tu, tri ɔda frɛn dɛn. This is unacceptable by any standards, pipul. Wi nɔ gɛt fɔ bɛn am, wi nɔ gɛt fɔ twist am. In the first place, way di wan dɛn we rispɔnsibul? Dis gem dɔn gɛt tɛnshɔn ɔlrɛdi. Pipul dɛn wan lɔv bit Liberia, bit dɛn ɔl kayn we. Bɔt yu gɛt fɔ bit dɛn di rayt we. Naw, dɛn gay dɛn de go praktis. Nobody, absolutely nobody shouldn't have been allowed na di pich. Bikɔs wit di vidio we mi si, dɛn go insay di pich, rayt insay, so dat dɛn go pul trɔsis. Come on. Dɛn bin fɔ dɔn go hɔt dɛn gay dɛn de unnecessarily. Sikyɔriti nɔ de de. At some point, a si di SLFA prɛsidɛnt, insɛf sɛf go insay di pich. I mean, in de go fɔ pacify. And that lady would have been hurt too. I mean, usay di polisman dɛn de, usay di sikyɔriti pipul dɛn de, di authorities dɛn, dɛn put dɛn pipul dɛn de na harm's way. All we can do now, pipul, na fɔ jɔs apologize unequivocally to the president of Liberia, the people of Liberia, di pleya dɛn, bikɔs wi nɔ gɛt ɛni ripɔt of, apart frɔm wetin dis man bin de tɔk a while ago, we mi nɔ bay atɔl, di Ibrahim Kamara, wetin yu kɔl am, a nɔ bay, a nɔ rid natin of we dɛn misbiev frɔm players or officials. A nɔ gɛt dat. So wi nɔ bin gɛt no nid. Lɛ wi bit dɛn tumara ɛn bit dɛn klin. So naw dis tin we dɔn apin, wi jɔs gɛt fɔ apologize ɛn se, I mean, President Weah de tɛl, a no se a kɔva gem na Liberia we i de, a kɔva gem na Salone we i ple. Stuff lɛk dat de apin na Liberia sɛf, we nɔto the making of the people. So wetin wi gɛt fɔ du naw, fɔ jɔs apil to dɛm, se this is against the tenets of sport, ɛn dat duya, wi nɔ de go bigin beat about the bush. Wi sɔri of wetin apin, ɛn a nɔ no wɛda dɛn tren dɛn ɔ nɔ tren, bɔt nɔmɔ, i nɔ bin sɔpoz fɔ apin. Lɛ wi jɔs op se dis nɔ go apin igen, bikɔs naw wetin dɔn apin so, Triple A, i dɔn ivin bring much more tension pan tomorrow's match. Naw, Liberia, a dɔn go Liberia, a dɔn kɔva gem dɛn de, a dɔn no wetin kin apin de. Dɛn na pipul we dɛn ebul sɔpɔt badly. Naw sɔm of dɛm go wan bigin se dɛn nɔ de kam di gem, sɔntɛm dɛn go buli dɛm, bla, bla, bla. Bɔt spɔt, na so spɔt tan. Ivin na Europe i de apin. Wi nɔ de condone am, bɔt wetin dɔn apin, lɛ wi nɔ tek am out of context, na so di ol of Sierra Leone dɛn tan. So a op ɛn pre se di measures go be put in place we dɛn nɔ go ivin alaw nɔbɔdi na di insay, ilɛk di fil ful ɔp, lɛ pipul dɛn go om. Lɛ nɔbɔdi dɛn nɔ alaw insay ɔ arawnd di terraces sɛf, bikɔs dat go spak prɔblɛm. Bikɔs trɔs mi, lɛk we yu se, FIFA ɛn CAF, dɛn gɛt pipul we de na di grɔn rayt naw. Da FIFA ɛn CAF tim, di television crew, dɛn de de, dɛn vidio dɛn dɔn sɛn am. Ɛn da tin de kin bi tantamount against wi. Bikɔs ɛnitin kin apin, dɛn se dɛn dɔn bigin intimidet wi pleya dɛn fɔ we di gem nɔ bigin yet. Ɔl dɛn tin, lɛ wi op se i nɔ apin. Lɛ di gem kɔmɔt tumara. Of course, bit, lɛ wi bit dɛm, bɔt lɛ wi bit dɛm fia. Ɛn dɛn wi kin tɔk, dɛn kin tɔk na tebul. Bɔt dɛn, Triple A, i fɔ ɛp mi lɛ wi se, lɛ di Liberian pipul we de vɛks so, dɛnsɛf no se stɔf de apin na dɛn yon, dɛnsɛf stɔf de apin na dɛn yon kɔntri bifo we nɔto making of the Football Association or the government. Na jɔs sɔm fyu, I mean, crack-headed pipul dɛn go du so. Ɔldo di sikyɔriti fɔs dɛn bin de fɔ put in ples, bɔt di prɛsidɛnt, Aisha Johnson, I did saw her on the video, de tray fɔ tɔk to di Liberian pleya dɛn, we na kudos to am. Bɔt dɛn di die bin dɔn kast. A op ɛn pre se naw dɛn go gɛt series of meetings wit di match commissioner, ɔda stakeholders dɛn pan Salone futbɔl duya, lɛ dɛn quell di tension. A no se tɔk mɔs kɔmɔt frɔm President Weah to in pipul ɛn di tu prɛsidɛnt dɛn fɔ quell di situation. Bikɔs wetin du, wi gɛt wi Liberian, wi gɛt wi Sierra Leonean pipul dɛn na Liberia. Dɛn tin de, i dɔn apin bifo. Lɛ duya lɛ i nɔ apin igen. A wan stɔp so lɛ a gɛt yu yon feedback. Yɛ, jɔs lɛk wetin yu dɔn se, ɛn wisɛf na ya, on behalf of Sierra Leone, ivin Sierra Network, wi kɔndɛm wetin apin. Wi kɔndɛm am. It's all uncalled for, ɛn a bin jɔs op ɛn wish se arɛst bin mek. So dat tɛm de, if ɛniwan wan misbiev tumara, i fɔ dɔn no se dɛn wan dɛn we du am tide, dɛn de biɛn bars. Exactly. Bɔt na in mek yu si, yu yɛri a tɛl am se, lɛk we yu se, o, dɛn de awt on massive sensitization na redio steshɔn dɛn. We need more than that. We need thorough security tomorrow. Bikɔs ɛni kayn smɔl tin we apin, ɛni smɔl tin we apin, da gem de, bikɔs of wetin nɔ apin tide, da gem de nɔ go dɔn. Yɛ. I nɔ go dɔn. Triple A, Dribul dɛn de mek sɛns bikɔs, trɔs mi, i dɔn apin. A dɔn akɔmpani Junior Leone Stars, wi go Guinea. Wi go Guinea, kɔmɔn intimideshɔn bikɔs wi bin bit dɛn 3-0 na da tɛm de Junior Tumbu dɛn bin de ɔnda 17. Wi go neba in Guinea. O papa, wetin pas na lɛ lɛf so. At some point, wi ivin fred fɔ kɔmɔt na wi otɛl fɔ go di gem because there was so much intimidation. So in da sityueshɔn dɛn de, di vizitin tim, dɛn grip dɛn pɔynt dɛn de se dɛn nɔ ivin sef na di otɛl we dɛn de. Lɛk we dɛn bin dɔn bigin tɔk na de. A rid sɔm di vidio dɛn se ivin dɛn go atak dɛn na di otɛl, bla, bla, bla. Dɛn kin jɔs ovaple am, jɔs fɔ bes ɔn wetin apin na di stediɔm. Dɛn kin ivin lay sɛf se na so dɛn du. Dan de na wetin wi si, na wi de tek ɔn, nɔto wetin dɛn tɔk. But the fact remains, wetin mi de, a jɔs kɔnvins se, a nɔ no usay di mach kɔmishɔna kɔmɔt. A no se nɔmɔ di rɛfri dɛn kɔmɔt Burkina Faso. So di mach kɔmishɔna dɛn de, yu gɛt ɔda FIFA ɔ CAF pipul dɛn de de we go dɔn tray fɔ intavin fɔ no se there has to be adequate security tumara. A nɔ de stediɔm. I mean, a tink se di las gem we a kɔva na stediɔm, na bin vɛri Salone ɛn Liberia. That was in 2001, couple of weeks before a lɛf kam Canada, we Prɛsidɛnt Oppong Weah, as i stɛp insay di fil as a sɔbstityut, in fɔs bɔl na gol. Na so dɛn bit wi da gem de 1-0. That was way back in 2001. Wɛl, di pipul dɛn bin vɛnt anga not on Liberians at that time, at Leone Stars. Wi no it, ivin wi SLBS motoka nɔ bin sef. A de tɛl yu, wi SLBS OB yunit, I was the producer of sports, myself and Arun Rashidin. Wi motoka, a tink se dɛn bin krak di glas we pipul dɛn de sɛn ston. So that shouldn't be allowed to continue tomorrow. A de reiterate egen. 2001, Liberia, Sierra Leone, dɛn bit wi. Na Oppong Weah, dɛn tɔp pleya, i kam insay as sɔbstityut. Na in, as i kam insay, we i kam insay, fɔs tɔch ɔf di bɔl na gol. 1-0 Liberia, 1 Sierra Leone 0. Wi no wetin apin afta da gem de. Kɔmɔn ston. So wi op ɛn pre tumara, di ɔtɔriti dɛn, di minista, Nyeleng, prɛsidɛnt go gi, lɛ di ɔtɔriti dɛn put am in ples. Lɛ adikwet sikyɔriti dɛn de frɔm di stediɔm, rawnd di stediɔm, te rich na di gay dɛn otɛl, wɛda wi bit dɛn ɔ whatever, mi no se dɛn nɔ go bit wi. Wi go bit dɛn ɛn pul dɛn. But let there be security, adequate security, ɔ nɔ so, tins nɔ go fayn. Bikɔs wetin yu se wit Ibrahim, i nɔ du ɛni gud to dis program bikɔs i jɔs kam tɔk tins dɛn we nɔto tru. A min, na mi kɔl, mi nɔ no as jɔnalist, bɔt insɛf na midia man, a nɔ go kastigate am. Bɔt i se tins dɛn we mi biliv se nɔto tru bikɔs wi gɛt bɔku pipul we bin stil de Liberia, we sɔm ɔf dɛn na let dɛn kam. A nɔ no if insɛf na wan ɔf dɛn. So wetin apin, i nɔ bin no. But the fact remains, futbɔl nɔto fɛt. Liberia ɛn Sierra Leone, wi tu klos. Ebola na wɔl, we dɛn kɔl am. Wa na wɔl, na wɔl i de pas. So nɔto dis fɔ kam briŋ fɛt ɔ fɔ kam briŋ sɔntin. Wi onli op dis tin go be taken care of on both sporting and diplomatic circle. Lɛ wi andul am. A jɔs ed, bɔt a fil am egen, as yu se, we dɛn nɔ ifɛkt arɛst. Bikɔs sɔm dɛn wan we arɛst, na dɛn fɔ dɔn put se, yu mek nɔnsɛns tumara, wi go arɛst una ɛn put una biɛn baz. Ɛn fɔ, a min, sɔm man dɛn fɔ dɔn ban dɛn na di stediɔm. So the bottom line is, let this be, afta dis mach, wi gɛt ɔda mach dɛn fɔ ple. Let there always be security na di stediɔm we wan tim dɛn de kam. Nɔbɔdi nɔ fɔ go na da fil de we dɛn de praktis. If yu want, yu kin go ɔp di tɛrasis na di stands de. But then it should be properly secured. Bikɔs naw FIFA ɛn CAF, lɛk afta, wetin dɛn kɔl am, Fatma Samoura. Na in na di Secretary General of FIFA, na in naw de ed CAF. I de du a lot of jɔb na CAF. Na dɛn dɔn we dɛn kɔl se dɛn de wok wit FIFA fɔ lɛ wi wach ɔl dɛn gem dɛn. Na FIFA ɛn CAF wok togɛda. So dɛn de wach ɔl dɛn tin dɛn, gem to gem dɛn de mɔnitɔ. Ivin bifo di gem ɛn afta dɛn de mɔnitɔ. So lɛ wi nɔ kam fel, wi jɔs kɔmɔt pan sɔspɛnshɔn. Lɛ wi nɔ kam pan sɔspɛnshɔn egen. A go tap pan dis prɛpareshɔn so fa ɛn lɛ wi kɔntinyu, Triple 8. All right, thank you very much. A tink naw wi de kam ɛnd di brɔdkas sɛf. Wi de ɛnd ɛvritin ya. Yeah. Wi de strim di gem tumara as usual. Anyway, Triple, lɛ a jɔs ad sɔntin. Oke. Mi brɔda se, mi brɔda bin de, yu no se afta di gem intavyu, a wan mek am klia. A bin put di program, a bin put mi ripɔt awt. Di bit we Liberia bit wi, di fɔs gol, na a de dawt smɔl bit se sɔntɛm VAR bin de, if VAR bin de, i go bi se na dawtful pɛnalti. Bɔt fala, di sɛkɔn bɔl na pɛnalti. Di tu difɛnda dɛn bin de ple flat. They were playing flat, the Zengele and the other guy. Ɛn dɛn di prɛshɔ bin de pan di golkipa. Di midfild nɔ bin de klik, in as much as up front, wetin dɛn kɔl di bɔbɔ, Musa Tombo, dɛn nɔ bin ɔndastand dɛnsɛf, ɔl bikɔs di tim nɔ pripia wɛl. Di tɛm we wi fɔ tek pripia, we wi fɔ tek pripia. Infaytin bin de. Udat briŋ koch, udat nɔ briŋ koch. So da wan de we de tɔk se na rɛfri go gri, da rɛfri biznɛs, na lɛ mi nɔ ivin mɛnshɔn am. Wi were beaten by Liberia 3-2, 3-1. Naw wetin wi fɔ de plan fɔ? Naw wetin wi fɔ de plan fɔ? Na fɔ lɛ wi bit Liberia tumara. If dɛn kin gi wi 3-1, wi kin gi dɛn 3-0. Da 2-0 we de tɔk ɔf, i nɔ kɔnviniyɛnt fɔ mi. 3-0, lɛ dɛn kɔnsɔlidet di difɛns. Dɛn mek di midfild strɔng, vɛri, vɛri strɔng midfild, ɛn mek shɔ se da bɔy, Mohamed Sangare ɛn Sam Johnson, we na di tu tɔp strayka dɛn, lɛ dɛn nɔ gi dɛn chans fɔ klik. Ɔf kɔs. So if di midfild kɔnsɔlideted, dɛn go ebul fɔ ol dɛn man dɛn de at bay. Bɔt if dɛn alaw dɛn gay dɛn de, dɛn gɛt fri rɔn lɛk we dɛn bin de rɔn so, it's a pity. It's a pity. Dɛn to di gɔvmɛnt, tumara, frɔm Prɛsidɛnt Bio to minista dɛn, ɛvribɔdi fɔ de in grin ɛn wayt. Bikɔs wan tin na wi kɔntri, wi nɔ sabi sɔpɔt, Triple A, wi nɔ sabi sɔpɔt at ɔl. Wi nɔ sabi sɔpɔt. We yu si dɛn go na da stediɔm de, dɛn, as Leone Stars skɔ, e, Leone Stars. We wi de go, yu go si fyu Liberians dɛn. Fyu Liberians dɛn, wi go de, wi go buli Salon man dɛn na da stediɔm de. Dɛn buli wi, dɛn nɔ ebul klap, dɛn nɔ ebul sɔpɔt. Lɛ Prɛsidɛnt Bio, lɛk we Prɛsidɛnt Weah, i kɔmɔt Japan di de bifo. I kɔmɔt Japan di de bifo. Na in i kam fɔ mit ɔp da mach. I de insay in rɛd ɛn wayt. Te dɛn bit wi, i sɛlibret. Lɛ Prɛsidɛnt, wetin dɛn kɔl am, Prɛsidɛnt Maada Bio, in minista dɛn, sivil savant dɛn, lɛ ɔlman go sɔpɔt. Nɔto fɔ go fɛt, go sɔpɔt, siŋ ɛn dans te di gem dɔn. Misɛf sɛf de na redio na ya tumara, a de wɛr mi grin, wayt ɛn blu. Lɛk we a bin du na skul nɔmɔ ɔn Wɛnsde, a wɛr mi, ivin na mi skul, mi bɔbɔ dɛn no se dɛn bit wi, na mek so a kip kwayɛt. Yu no, so tumara wi de aks fɔ total sɔpɔt. Lɛ wi nɔ misbiev, lɛ wi bit di Liberians dɛn, ɛn lɛ wi kɔmɔt de sef ɛn pripia fɔ di nɛks rawnd. Na mi yon dan de, wi de nɔ go at ɔl. Dɛn bit wi, lɛ wi fɔgɛt bɔt rɛfri, lɛ wi go pripia wisɛf, ɛn di tɛm we wi fɔ pripia, wi nɔ du am, wi de de agyu bitwin koch ɛn nɔ koch ɛn udat fɔ tek. Kɔmɔn, mi nɔ de pan pɔlitikal tin ya, man. All right, thank you very much, Daniel Oldfield. Thank you, sir. So wi go strim am, wi kin tɔk afta di mach tumara. Gɔd blɛs. Yɛs, wi de strim am layv tumara, jɔs lɛk we wi du di ɔda de, ɛn a tink wi go tray fɔ si aw mebi sɛkɔn af wi analayz smɔl. Yɛ, dɛn ivin afta wi kin du sɔm analisis. Yɛs, yɛs. Wi go gɛt Haruna Rashid ɛn uman dɛn fɔ we dɛn kam. Bɔt ya, Sierra Leone, se lɛ wi put wetin apin. So di Liberian brɔdas ɛn sistas, wi gɛt dɛn bɔku na Edmonton. As sɔm de kɔl mi, a de luk dɛn kɔl so a nɔ de tek am, dɛn wan blast mi. Yɛ, sɔntɛm na dɛnsɛf a go wach di gem tumara. Lɛ wi gɛt gud stɔf. Yu no, Sierra Leone, Liberia, wi na brɔda ɛn sista dɛn. Liberian guys, my man, let's be at peace, man. We love each other, man. Let's take it easy. After we beat you guys tomorrow, I come eat pambɔtɔ or tobogi with you guys. I come to your house, I eat pambɔtɔ, I eat tobogi, and then we suck the beer. Let's take it easy. Liberia and Sierra Leone, we are one. Love you guys. Love you. All right. Thank you very much, Daniel Oldfield. Thank you, sir. We're gonna end the broadcast here for tonight. This is not the way we usually do, but the way things are going on Facebook Live, I think it's rather unfortunate. Our Liberian brothers and sisters are still mad, even though we've apologized, and some are still calling like, "Oh, the game should not go on." They want to take their guys back, you know. My man, nɔ bi so. Eh? It's so unfortunate because we still have to talk to you guys, even though we want to beat you guys tomorrow. It's just like somebody taking care of a chicken. Yes. Even though, Max, I wish you have talked to a member of the Lone Star team, but you're ending now. Yeah, it's hard for us to get any member of the Lone Star team. We can't get any of them. I know you guys want to hear from them, but we can't get any member from the Liberian team live here now. We can't, so it's unfortunate. It's unfortunate, but we're sorry we can't get any member. But the game is going to play o. Because we all want to eat the pambɔtɔ tomorrow. Ɛ? Di we wi de tray fɔ trit di Liberians dɛm, i tan lɛk sɔmbɔdi we de mɛn fɔl. Sɔmbɔdi we de mɛn fɔl. Ilɛk pikin wan kik di fɔl sɛf, i nɔ go gri. Sɔmbɔdi wan nak di fɔl, i nɔ go gri. But at the end of the day, di fɔl gɛt fɔ ɛnd ɔp na pɔt. So even though wi de coax di Liberians dɛm fɔ wetin apin tide, we're still going to give you guys 2-0 tomorrow. So it's so unfortunate because of what happened today. We still have to beg you guys, but at the end of the day, we are going to win that game. That's what it is. That's what it is. We are very sorry. We apologize. We are sorry. Sierra Leone is sorry. We are. We are sorry, ɛ? We are not even going to take any calls today. No calls. We're just going to leave it the way it is. Because our neighboring brothers, they are still mad at us, Sierra Leone. Sierra Leone and Liberia. We always share things together o. The WACOM we did together, ɛ? Ebola, we share together. So what else? We are brothers and sisters in the worst times and in good times. So let's just, yes, it's true. Sierra Leone went very low. Yeah, that's true. Bɔt dis, i tan lɛk se, ilɛk wi beg te, wi apɔlɔjayz te, you guys are not ready to forgive Sierra Leone. Maybe after the game tomorrow. But we're going to beat you guys tomorrow. That's what it is. Arthur Tucker Aslafa made a statement, not yet, but wi bin gɛt di media man fɔ SLAFA. Wi bring am kam on board, i kam ɛksplen wetin apin. Ɛn wi jɔs op se we di pleyas dɛn slip, tumara wi gɛt a better day. Ɛ? I think Liberian, you guys are so angry at us. We understand and we respect that, but we have love for you guys. Ɛ? That's the reason we are not even going to encourage calls today, because we don't want this broadcast to go somewhere else that we can't bring it back. We are sorry. We'll be here tomorrow to stream the game live. Yes, we'll be here to stream the game live. Love from Sierra Network to all the Liberians on this broadcast right now. We love you guys. We'll meet here again tomorrow. Thank you.